Babugambire omu kikoma kya Kizindi Ishaka omuri Bushenyi ahi babuganiire omu rukiiko rw'ahonaaho bakugamba aha nshonga egi kandi ngu omu bi boorekire ebizibu bingi ebirikuza kubahikaho ebikade ebi mukuru w'eihanga yaamara kubikingaho obutagaruka omu ihanga. Shaba gavumenti obu turi obwire bw'okwihaho ebikade ahabw'okuba fakitore titurikuzireeba ahu ziri eziine ebyo bintu ebiraaze kwija. Besides that, ebikade nibigura esente nkye. Ebikade ebi byemereizeho eihanga omu ihanga ryona. Emirimo gurikubaasa kuholdinga emirimo ekatwara abantu boona abo abari omu bikade. Nyowe ningira ngu Mwami Purezidenti itwe nitureeba ngu tekabaire ey'okubaasa kutwara abantu boona okabaha emirimo bakabwena kushomesa abaana. Bagambiire Purezidenti okucondooza bamutaahizemu eky'okukinga ebikade. Ku mpuriire ngu nonda kwihaho ekikomera eki na n'ebikade byaitu, mpuriire obusaasi naahurira naayenda kurira nabwo ndizire. Mbwenu Yoweri Museveni, ensi yoona eriyo neerira ab'ebikade turiyo niturira. Nitwenda otwongyere emyaka ei oraagumeho niyo turagume nitukusiimiramu kandi tukuha ekisanja kandi turikukusiimira kimwe. Bantu mwe nabeshengyereza mureke turwanirire omurimo gwaitu twemerere aho tugume omu kikade kyaitu ahabw'okuba twamara kuruga omu kikade eki nituza kwiba abamwe nibaza kugaruka ahu baabaire bari. N'omu nshonga egyo, bamushabire barikurabira omu shara n'okweshongora okubagirira embabazi nk'ezi yaagizire omu mwaka gwa 1980 obu yaaza omu kishaka kurondera abanya-Uganda obusingye. Eky'okwemereza ebikade, Purezidenti omurungi obu okitaire aha rubaju. Nk'eminyeeto, eminyeeto neekira kutwarwatwarwa kandi ebikomera ebi bigyerizeho kukuuma eminyeeto yaafunamu emirimo nibaguza ebikade byabo. Mbwenu wihaho ebikade nitwenda kukumanyisa ngu ebyo ebikomera byona nibiza kufa. Abashuubuzi nibagira ngu ebi byizireho obu baingi omuribo babaire baine za looni. Gashaka Ben Muhoozi.